Lazarus Chakwera amaopya anyamatazi kwanje amalisa mademo wina akangolankhulapo amanjatidwa. Anthu andalama anali bize kudya ndi Chakwera, zinatengera ovutika omwewo kumuchotsa pa mpando pa 16 September. Ndiye lero zikudabwitsa anthu andalama aja amene amadya ndi ma Congress achoka kwa MCP ndi kumachita fund magadeti adyera kuti athane ndi Bakili TV. Munali kuti pamene timalimbana ndi Chakwera ndalama zakozo bwanji sizinamunyise Chakwera? Komanso timafuna tifunse DPP Media, munali ndani inu popanda Bakili TV? Lero mwamwera mizu kumalumikizana ndi makapa MCP kuti mupange zaife. Nkhondo imeneyi simuyimaliza, mwangoyamba koma simuyimaliza. Maka iweyo amene unapereka galimoto, you are not my friend. Kodi mwana wako unachezapo ndine? Tinadziwana chifukwa cha jina lako. Umajera mabwana muzina la Bakili TV. Ndikufuna bwere poera chifukwa ndinayo nkhani. Ana ufuna relevance ndi mathana nawo. Ukapanga zaife timapanga zaiwe. Chifukwa iweyo ndi zako amene unabweka galimotojo ndinu mbava. Munatsegula ka studio kuchileka ndikumanama kuti Bakili TV. Zimene ndikunena pano, even Basha Bashi ndi mboni aliyense apite akamfunse Basha Bashi Bakili Muz TV ndi ndani, akaloza anyamata amenewo anopusa kwambiri. Akhala kumunamiza Basha Bashi kuti ayi ine ndi wa Bakili TV mpaka anamutenga kupita ku Page House. Anawazindikira Basha Bashi, anawazindikira kuti anawa za media samata, anawathawa ndikubwera ku ATM. So zimene ndikunena pano ndi zaumboni. Nkhondo mwayamba nokha muyimalize. Mwakhala mukunamiza mabwana ine ndi wa Bakili TV, ine ndi wa Bakili TV, simukutidziwa. Mumajera dzina la Bakili TV mukanangoti zikomo osati kubwera poera tikumaoneka madolo. Nkhondo mwayamba simuyimaliza. And let me clarify this one. Ife timapanga za IPM. Pitani kwena kwaje mkapange chipanjani. Akulu chaja mwini sakandira paujeni. Makadeti opusa a DPP yawo akufuna kumakandira chala paujeni, chala chaini afuna kukandira paujeni. They don't know BMTV, sakudziwa kuti tinapanga create motani ndi akupita kwa mabig ndi kumakauza kuti ine ndi wa Bakili TV. After election they start hating me. Chifukwa anthu amene akutichita hate yawa, anthu amenewa akhala kundichonderera. Bwana tapanga ni zakuti, bwana tapanga ni zakuti. Now I am their enemy. Why? They want to claim bwana wawo amene amandira ndramako. Because let me clarify here, DPP Media munali ndani without BMTV? Munali ndani without BMTV? Ndiero just because APM una chisankho mukugwizana ndi anthu a MCP akuda ndalama zo zinali kuti nthawi imene APM is suffering. APM amafuna anthu amuchite support inu manja Chakwera. Today you are coming, you want to insert Bakili TV. Mupange 1 minute video amalawa khulupirire ndinu madimi na Bakili TV. Ana amenewa alibe mapeji amazichua madolo a media. Chimene madziwa ndi uchitsiru kujambulisa ndako akulu kuyenda misonkhano komanso miseche. Azanu timagona 3 hours per day kumenya nkhondo kuti APM awine. There is an operative imene kupanga run an online TV akumaicha kuti Bakili Muluzi TV. Panganizanu musatenge galimoto kumbweka kapeucha ndikumapanga live video ino mutabisala ubwere poera. I want you ndinapulumusa mabwana ako ine kape ngati weyo. Mabwana ako napulumusa atatipangeni zakuti ndatipangeni zakuti akusakidwa ndi my Congress. And today you want to insult me. Who are you? Please come forward. Ndikufuna bwe poera mabwana ako nose bwe poera ndizikondani. Amene akuchita ni fund kwa MCP. Bring him out. I want them all. Bakili Muz TV samenya nkhondo samakampu.
ife timapanga za IPM ndi Gen Answer. Mufune musafune ife timagwirizana ndi akuluakulu a DPP amene akupanga za IPM. Ukabwera kwa ife kufuna ma personal interest, go away. And moreover timangobloka. You can see kuti ambiri nakubloka chifukwa mene zopusa apange nataka auje, apange nataka auje. I don't do that shit. Pitani kwina kwaje mkapange chipanjani. Akuluakulu zona mavuto ali dziko muno ine ndikapanga ataki Gen Answer chifukwa wina wake akufuna udindo. Is that fair? Boma ilira kukhala miyezi 4, only 4 months, and someone is telling me kuti ayi apange nataka Gen Answer, apange nataka uje. Boma ili sinapange deliver. We have to wait APM achite deliver pamozi ndi Gen Answer ndi nduna zake. Amene akufuna udindo oyo adikira 28 kapa 2029 mukachita masewera mutha ngati nakhuma. So inu makadeti opusa ine simukatipusise ya ndi munthu ndimakwisa ntchito munthu. Simukatipusise ine kuti ndizidana ndi anthu a DPP just because of someone interest. I cannot do that shit. That's why I blocked you. Next time you continue your shit, nkhondo mayamba tapitirizani ndichula mayina mupitirize nkhondo amene iyi ndichula mayina chifukwa it is not fair to attack innocent people. Aliyense wa DPP panopa right now achite support APM, achite support Gen Answer. Izi muchita uliputa. So I be coming out kuti amalawi adziwe chilungamo. Why some DPP cadets are hating Bakili TV? Why some senior DPP officials are hating BMTV? Kuchita kumutuma munthu kupasa galimoto data amene akula data ndi kape wina wake ochokera kwa MCP, and this kape anachita ataki, anyamata ake anachita ataki munthu wa DPP. Kusogolo kuti kali kutchula maina amenewo anachita ataki, anatumiza kape uja kubwera kuzandipepesa. Ayayi musachita ataki awawayi amene wakhala kuchichita fandi. So I have the information ine sikawapeya mukapitiriza ndi kuyalusani ndi kutchwani mayina because you are stupid. Simukachoke uko kwa MCP kuti muzamenye nkhondo ndi Bakili TV. Do you know Bakili TV? You don't know. Amene mukucheza nawo ku DPP amachezanso ndi Bakili TV. Let me warn you this one. You may think Bakili TV is not popular. Ine limadziwika ndi everybody ku DPP. Everybody amandidziwa. So you think you are attacking me? You are exposing yourself. Nkhondo mayamba muipitirize.